Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa tu? Okey, alhamdulillah hari ni kita ada dua orang guest daripada pihak Muasalah, yakni Ustaz Syakban from Muasalah SG and juga Habib Ahmad Mujtaba daripada Muasalah Indonesia. Okey. Jadi kita tak mau buang masa. Kita minta mereka memperkenalkan diri mereka sendirilah. Okey, kita start dengan Ustaz Syakban dulu boleh? Ustaz. Bismillah. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, pertama sekali mewakili Majlis Muasalah Singapura, kita mengalu-alukan kedatangan Al-Habib Ahmad Mujtaba, guru kita daripada Majlis Muasalah Indonesia yang dari segi kegiatan dakwahnya menghadiri majlis-majlis di Singapura dan untuk menyalurkan ilmu yang telah beliau ada miliki dengan pelajaran beliau bersama dengan Sayyidina Al-Allamah Habib Umar, dan kita berbesar hati beliau dapat hadir bersama kita. Dan podcast ini podcast yang pertama yang diadakan bersama Majlis Al-Muasalah. Alhamdulillah Ustaz dan Habib. Jadi Al-Faqir yakni Syakban Pipadi ahli yakni khadim bas yakni dalam Majlis Al-Muasalah Singapura. Bermula khidmat dalam Majlis Muasalah lebih kurang 2014. 2014. Itu adalah kerana kedatangan Al-Allamah Habib Umar dan Al-Faqir telah diberikan dijemput untuk khidmat bersama dakwah di atas permintaan Ustaz Saiful Adli untuk sama-sama khidmat programnya Habib Umar yang pada 2014. Jadi alhamdulillah kemudian Al-Faqir dijemput juga untuk ke Tarim pada 2015 bersama dengan beberapa asatizah Singapura. Itu untuk formalize Majlis Muasalah di Singapura. Dan kemudian dari situ barulah mulanya aktiviti-aktiviti secara rasmi di bawah Majlis Al-Muasalah. Dimulakan dengan kecil-kecilan terlebih dahulu, alhamdulillah, dengan majlis yang diasaskan oleh Sayyidina Habib Umar, iaitu Majlis Al-Hadun Nabawi. Dimulakan dengan Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, dan kemudian ditambah dengan beberapa para habaib sampai sekarang alhamdulillah banyak majlis-majlis di merata masjid Singapura. Boleh katakan hampir lebih daripada separuh daripada masjid-masjid Singapura yang sudah ada majlis Hadun Nabawi atau majlis Al-Muasalah, semuanya dengan keberkatan daripada Sayyidina Al-Allamah Habib Umar bin Muhammad bin Salih bin Hafiz, seperti mana yang pernah dikatakan oleh Habib Mujtaba, semuanya daripada niatnya beliau, itu yang tersebarnya dakwahnya Habib Umar. Kami hanya sebab yang mana tersebarnya ilmu ataupun dakwahnya Habib Umar di Singapura. Jadi Al-Faqir hanya khadim bas di majlis Al-Muasalah secara khidmat di bawah Habib Umar bersama dengan teman-teman yang lain di majlis Al-Muasalah, dan juga Al-Faqir yakni bertugas di Masjid Hajah Fatimah sebagai imam ataupun yakni pegawai dakwah di sana. Jadi itu dah sedikit sebanyak tentang Al-Faqir. Okey, alhamdulillah. Okey, sekarang kita punya pendakwah viral Habib Okey, Habib ini saya kongsi kemarin saya letakkan nama Habib Ahmad Mujtaba di Google. Dia terus keluar pensyarah viral. betul. Cuba kalau nak cuba boleh cuba di Google. Dia tulis dia set up Habib Ahmad Mujtaba, dia keluar pensyarah viral. Kemudian ada artikel lah pasal Habib. Ya, okay, Habib, kita silakan introduce yourself. Marhaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama-tama terima kasih banyak saya ucapkan kepada antum, Sahib Al-Bait Bang Rani. Naam, dan juga terima kasih banyak terhadap Muasalah Singapura atas jamuan yang luar biasa indah ini, terutama Ustaz Syakban yang hadir bersama kita di sini dan segenap ahli khidmah yang di keluarga besar Muasalah Singapura. Saya sungguh mendapatkan faedah yang sangatlah besar dari semangat mereka. Ya, mereka justru senior saya junior. Kalau Ustaz Syakban tadi dari 2014, ya, di Muasalah. Saya baru dari 2019. Ya, baru berapa ini? Baru 4 tahun ini jatuhnya. Baru 4 tahun ini. Okay. Ala kulli hal. Sekelumit dari biodata Al-Faqir Ahmad Mujtaba bin Muhammad bin Syahab, lahir di kota Palembang.
bulan Oktober tanggal 25 1988. Baru lepas birthday ya, Bib? Iya, betul. Baru lepas itu. Okey. Ala kulli hal. Saya kecil di Kota Palembang sampai umur 9 tahun. Kemudian saya menimba ilmu di Palembang dan juga di Bogor, di Jawa Barat dengan beberapa ulama di sana, dengan beberapa habaib juga. Waktu saya umur 14 tahun saya pergi ke Tarim menimba ilmu di sana, dan alhamdulillah bisa jumpa dengan banyak ulama yang masih ada pada saat itu, tahun 2003 itu. Tahun 2003. Alhamdulillah sempat tengok dan jumpa Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Syatiri. Masya Allah, dan juga habaib yang tua-tua pada masa itu yang masih ada. Alhamdulillah semenjak dari tahun itulah 2003 di Tarim, berkhidmat di sana sampai 2019. Saya balik ke Nusantara sini tahun 2019. Okey. 2003 sampai 2019. Okey. Ya, betul. Okey. Jadi apa daripada 2003 sampai 2019 Habib cakap Habib berkhidmat. Ya, betul. Berkhidmat maksudnya afwan Habib Ya. Macam saya cakap tadi, saya ni orang yang jahil. Jadi Masya Allah, berkhidmat dari segi maksudnya macam bila kata khidmat tu apa definisi khidmat tu? Okey, siap. Ala kulli hal, sebenarnya al-khidmah suatu kemuliaan. Kita memandang khidmat itu adalah suatu tugas atau kita menjadi pembantu. Ini justru perihal yang harus kita rubah di mindset kita sebagai kaum muslimin. Khidmat adalah suatu kemuliaan sebenarnya. Sebelum saya jelaskan apa yang bidang khidmat itu kan, saya dulu pernah mendengar dari beberapa guru kita di sana, di antaranya Habib Salim bin Omar. Dulu ada di beberapa tempat-tempat pendidikan. Jadi orang itu kalau melanggar peraturan contohnya, dikasih hukuman. Okey. Apa hukumannya? Khidmat. Okey. Khidmat tuh sama dengan hukuman. Okey. Khidmat suruh bersih-bersih bilik mandi, ya, suruh cuci piring sebagai hukuman. Katanya ini tidak boleh macam itu. Justru khidmat itu suatu kemuliaan. Kita tidak bagi khidmat kecuali bagi mereka orang yang berprestasi. Jadi contohnya kalau seandainya ada budak yang belajar dan dia number one, bagus, kita nak bagi hadiah. Kita bagi hadiah kepadanya, diizinkan dia untuk membersihkan piring, diizinkan dia untuk membersihkan bilik mandi. Hadiahnya. Masya Allah. Ajib. Jadi berubah benar-benar orang itu. Jadi memang tidak diizinkan untuk khidmat kecuali mereka orang-orang yang mulia. Ajib. Nah, di pondok-pondok Indonesia dulunya juga macam itu. Jadi apalagi kan kiai kalau Indonesia ya. Okay, yeah. Jadi untuk kita sampai dekat dengan kiai, menjadi asisten beliau, bawa sendal apa bahasa sini? Selipat. Bawa selipat beliau, bagi air wudu kalau beliau bangun tidur gitu. Itu tidak bisa kita mendapatkan kemuliaan itu kecuali kalau sudah benar-benar sudah tamat, selesai kurikulum yang kita pelajari dan menjadi budak yang berprestasi, baru kiai mengizinkan kita untuk dekat dan berkhidmat kepada beliau. Jadi itu yang semestinya. Jadi khidmat itu bukanlah suatu yang dipandang suatu kerendahan. Faham. No, akan tetapi itu suatu kemuliaan. Okey, dan semuanya kita semua, antum juga khidmat. Antumnya di sini sekarang khidmat ini sekarang ni. Iya. Betul. Ustaz Sya'ban juga khidmat dan kita sangat bangga dengan kalimat khadim itu. Sayyidul qaum khadimuhum. Man khadam gadam, ya kan. Al-Faqir di Kota Tarim dari tahun 2003 dari 2003 pertama masuk menimba ilmu, belajar sebagai pelajar. Tahun pertama saya lalui di kota namanya Syihir. Syihir tu jadi ada kota kecil di pesisir Hadramut, di samping Mukalla. Saya setahun duduk di sana. Itu kan sebagai cabangnya Darul Mustafa yang induknya di mana, di Kota Tarim. Nah, saya dialihkan ke cabang dulu 1 tahun. Biasanya macam itu yang budak-budak yang baru masuk setahun pertama di cabang dulu. Saya sana di cabang. Lepas tu saya balik, saya kembali ke Tarim dan ke Darul Mustafa. Dan mulai tahun 2004, 2005 sampai 2008 selesai kurikulum pelajaran. Selepas itu ada program, mereka tengok ada beberapa pelajar yang nak di kalau bahasa Indonesia nak di kader, ada kaderisasi.
dipersiapkan untuk menjadi tenaga pengajar. Jadi ada beberapa pelajar diambilin, disuruh belajar lagi ekstra untuk belajar berapa perihal lah, belajar usul dan belajar nahwu, belajar mantik juga, dan juga belajar penyusunan kurikulum. Gimana kita menyusun kurikulum. Sampai adalah mungkin 4 tahun masa-masa itu, sambil juga bantu-bantu untuk mengajar. Nah, selepas itu Al-Fagir berkhidmat di sana sebagai tenaga pengajar. Tenaga pengajar di beberapa fan ilmu, di fikih di antaranya, di tafsir, di hadis, tapi yang bidang yang biasa Al-Fagir ajar itu adalah usul fiqh dan juga nahwu dan juga ada mantik, wahakadha, sambil mengajar dan terus itu mulai dari 2010 menjadi pengajar resmi, dan juga sambil mengajar itu diberikan amanah tugas, diberikan tugas juga untuk bisa berkhidmat lagi di bidang apa? Pertama-tama di bidang pendidikan, syu'un tulab. Jadi Al-Fagir ingat Ustaz. Jadi tugas pertama Al-Fagir di Darul Mustafa sebagai pegawai, ya. Pegawai, muwazzaf. Petugas. Sebagai petugas. Terus sebagai apa? Sebagai tukang absen. Apa absennya? Jadi kalau budak-budak yang mana yang gaib, yang mana yang hadir. Fulan ni telat datangnya berapa menit? Oh, macam monitor tu Ustaz. Dulu kan manual, belum ada sistem yang macam itu. Jadi saya pertama itu tugas pertama kali. Disuruh sama, nanti coba. Habis kita ngajar ada beberapa waktu kosong, dikosongkan. Ini ente enggak ngajar. Ente ngapa? Ente duduk di office, ente tengok tuh budak-budak yang siapa yang tak hadir hari ini. Ente kumpul nama-namanya, wahakala ente bagi kita. Itu tugas pertama Al-Fagir. Masya-Allah. Ajib. Mulai dari situ sudah, itu mungkin saya jalanin setahun atau 2 tahun. Habis itu saya diangkat sama Said Salim menjadi ketua ujian exam. Kalau seandainya ada ujian nih, jadi mereka nak buat sistem. Apa sistemnya? Semua ujian itu harus dikoreksi dulu oleh lajnah. Ada lajnah, apa lajnah nih Ustaz ya? Apa ni, board members ataupun ini ahli jawatan kuasa kata yang berada di atas sana untuk mereka yang memantau. Panitia. Kayak panitia untuk ujian. Dia yang minta para guru-guru untuk tulis soal-soalnya dan diperiksa satu persatu itu. Itulah Al-Fagir jadi ketua di situ. Masya-Allah. Mulai itu mulai agak ini berat ini. Ya, di samping mengajar tapi di saat yang sama juga kita baca satu-satu soal-soal yang ditulis oleh mudarrisin, ini soal pas atau tidak pas, terlalu mudah atau terlalu sulit. Dirubah jawabannya apa ila akhirah. Dari situ ada mungkin 2 tahun. Nah, dari ketua ujian dialihkan oleh Said Salim. Said Salim waktu itu beliau itu anaknya Habib Umar. Beliau menjabat sebagai ketua departemen pendidikan dan pelajar. Kan ada banyak departemen di Darul Mustafa ya. Beliau sebagai ketuanya. Syu'un tulab, syu'un ta'limiyah, beliau ketuanya. Daerah Ta'lim wa Tulab namanya. Al-Fagir akhirnya diajak beliau untuk menjadi asisten pribadi. Saya tengok gimana pola kerja beliau, wahakadha, dan juga menjadi, anda tak tahu kalau biasanya di sekolah-sekolah tuh ada namanya, ada satu guru tuh dia tuh tempat curhat. Curhat ini apa ya? Curhat itu kalau ada budak yang sumpek, yang gelisah, dia nak bagi ceritalah sama guru tuh. Counseling. Counseling ya. Kalau mereka mau berkonsultasi ya. Jadi si guru ni ya tugasnya mendengar curhatan pelajar itu. Kalau dia bisa menanggapi, dia tanggapi. Kalau enggak ya dia menampung. Nah, itu Al-Fagir sempat ditugaskan macam itu. Nanti sebagai guru ada sekian jam sehari duduk di office. Kita panggil budak-budak yang tak lulus examnya. Ujiannya tak lulus. Kenapa tak lulus? Ini banyak backgroundnya, bukan karena budak tu tidak ahli, nah, justru yang saya dapatkan masa-masa itu karena problem keluarga, gitu, atau enggak terbiasa dengan pola kehidupan yang baru, yang mana itu kalau seandainya kita kita obati, kita atasi, itu luar biasa. Budak tak ada namanya orang tuh bahlul, enggak ada bahlul. Apa bahlul nih? Enggak ada yang tidak pintar, semua manusia pintar. Hanya saja mereka menggunakan kepintarannya atau tidak.
Faham. This is apa dia punya perspektif dia very different from Singapore punya ni. Macam so far apa yang Habib cakap ni lu Singapore dia macam gitu Ustaz. Kalau you're from secular so kan. Dia macam gitu tak? Dia punya sistem macam gitu tak Tidak, lain sedikit semua. Macam mana Ustaz? Apa namanya sistem punishment ataupun apa ni namanya khidmat yang seperti itu biasanya diberikan kepada pelajar-pelajar yang nakal. Jarang diberikan kepada pelajar-pelajar yang cemerlang. Betul. Itu satu perbezaan yang cukup luar biasa dan tak ada orang yang mau buat perkara tersebut. Betul. Mantap tadi cerita khidmat maksudnya tadi. Iya, okey. Dan kemudian yakni apa namanya seperti mana yang dikatakan oleh Habib Ahmad Mujtaba yakni semua orang yang berkhidmat itu bermula daripada tingkatan yang level yang di bawahan. Bermula kecil apa pun. Kerana kita tidak memandang khidmat itu adalah suatu perkara yang kecil. Walaupun ia kecil sekecil apa pun. Hatta Al-Faqir yang ini dulu sebelum berkhidmat di Majlis Al-Muwasalah ketika itu pada tahun 2004, Al-Faqir masih muda lagi, lebih kurang 16 tahun 17 tahun, datangnya Al-Allamah Habib Salim Asy-Syatri. Beliau datang di atas dakwahnya, jemputannya salah satu asatizah kita Ustaz Diakat Ali, kerana beliau nikah, beliau menjemput gurunya Habib Salim. Ini Al-Faqir juga kerana masih muda ditugaskan untuk khidmat kepada Habib Salim, tapi dengan apa? Dengan jual kitab di luar. Ajib. Kitab yang dikarang oleh Habib Salim diterjemahkan, dijual di luar. Itu perkara pertama yang Al-Faqir buat untuk khidmat. Jamil jiddan. Khidmat bersama dengan Habib Salim. Dan kemudian apa namanya ketika di Majlis Al-Muwasalah di awal, Al-Faqir hanya untuk yang tukang membayar wang ataupun flight kapal terbang dan sebagainya. Itu saja Al-Faqir buat. Tak ada kena-mengena dengan program, tidak mengaturkan tertib dan sebagainya. Hanya selepas itu barulah alhamdulillah diberikan amanah untuk lebih dalam memberikan mengaturkan program-program kepada para habib. Sebenarnya apa pun yang kita tidak memandang apa pun khidmat yang kecil, apa pun saja bidang khidmat yang boleh kita masuk, yang diamanahkan, kita lakukan yang terbaik. Dan insya-Allah Allah SWT akan bukakan pintunya untuk kita lebih dekat dengan para habaib kita dengan niat yang ikhlas insya-Allah. Semua perlu bertahap Ustaz. Bertahap. Jadi okey Habib, tadi kita sampai mana sampai Habib jadi bersama Said Salim bin Omar. Okey. So itu tahun ke berapa? Itu sudah mulai jadi macam ini. Itu saya sebelum nikah tu. Okey, sebelum nikah. Sudah tahun 2010, 2011 sampai 2012. Selepas itu saya diperintahkan untuk nikah. Diperintahkan untuk nikah. Insyaallah. Terus terang saya masa-masa tu tak ada niat untuk nikah. Okey. Walaupun pasti manusia ada keinginan untuk nikah punya, tapi waktu masa-masa itu lagi masa-masa giat untuk belajar dan giat untuk berkhidmat. Diperintahkan oleh Al-Habib Omar. Masyaallah. Cerita panjang itu. Jadi ringkasnya tak apalah kita cerita di sini. Boleh. Insyaallah. Okey. Ringkasnya suatu hari saya pernah ada minta jadwal untuk bertemu dengan Habib Omar. Kan dulu ada jadi masa-masa dulu tu sampai sekarang masih ada, tapi dulu lebih luas lagi. Jadi pelajar tu kalau nak jumpa khusus interview sama Habib Omar, ada mugabalah khusus, ada tema khusus, minta jadwal. Entar dipanggil sama Habib ke office-nya, cakap berdua aja. Okey. Saya ada beberapa problem masa itu, ada perihal yang harus saya musyawarah sama Habib Omar. Ya sudah, saya daftar sama nanti hari itu bulan puasa. Dipanggil sore. Oh ya marhaba. Duduk, alhamdulillah jumpa sama Sayyidil Habib, duduk ditanya-tanya sama Habib, sudah belajar apa, ngajarnya apa. Sudah. Oh ya dah. Tak ada sama sekali pembahasan masalah nikah. Tak ada sama sekali. Okay. Selesai insyaallah minta doa segala macam. Balik seperti biasa. Esok harinya saya dipanggil sama anak beliau, Said Salim ni. Okay. Berhenti semalam cakap apa sama ayah saya, sama Habib Omar. Okay. Kenapa Habib, ada apa? Enggak, cakap apa? Rahasia lah, dia bilang. Enggak, ada apa? Ada perihal 1 2 3 lah. Kenapa? Enggak, soalnya Habib Omar nyuruh saya untuk cariin zaujah buat anta. Masya-Allah. Lah, Habib, enggak ada sama sekali untuk perihal untuk nikah. Macam enggak ada tema untuk masalah itu Habib.
Wallah alam enggak tahu, kata Syekh Umar minta macam itu, minta secepatnya. Ya sudah terserah Habib. Kalau itu memang perintah Syekh Umar, ya saya serahkan. Saya bilang, ente nak apa? Nak orang Arab, nak orang Indon? Boleh pilih. Okay. Anak cakap, ya bentar dulu, Habib, anak nak musyawarah dulu sama orang tua. Masih ada, ayah masih ada, ibu masih ada, masih itu. Saya telepon. Ini saya jarang-jarang telepon orang tua. Saya masa-masa di Tarim itu, nelpon call ke ayah atau ibu setahun sekali. Setahun sekali. Setahun sekali. Itu waktu malam hari raya. Itu pun cuma 5 menit, 10 menit. Apa kabar? Minal aidin faizin. Doanya insyaAllah doa. Jadi cuma itu. Dan saya merasa tidak ada kurang sama sekali. Alhamdulillah perihal baik dan luar biasa. Dulu saya punya ayah itu. Kalau call beliau jarang. Paling sedikit ngomongnya ayah. Tapi hampir setiap ada pelajar yang datang dari Palembang ke Tarim, beliau kirim surat. Kirim surat pakai bahasa Arab dan isinya apa? Nasihat semua. Masya Allah. Itu surat saya simpan sampai sekarang. Masih. Ada tebalnya, Beb? Wah. Banyak, Beb? Banyak. Jadi masa-masa dulu saya di Tarim tuh kalau lagi lesu, letih, capek nak belajar, baca surat ayah itu. Oh, giat lagi belajar. Kalau untuk teleponan, apalagi enggak boleh pelajar megang megang handphone. Tak ada yang curi-curi masuk. Tanya dia. enggak ada ya, emang enggak niat. Enggak niat sama sekali untuk enggak perlu. Kalau kat sini tak ada, Beb. Kalau kat sini lagi cakap tak boleh, mungkin lagi kita cuba bawa masuk. Bezanya, Beb. Okey, sorry. Jadi di luar jadual saya telepon itu malam hari raya. Sebelum itu pas anak saya telepon orang tua, ini teman-teman ada apa ni? Abah, kan saya panggil Walid, Umi, Walid dan Umi, ini ada perihal penting nih. Kenapa teman-teman? Ya ini Habib Umar suruh Mujtaba cepat nikah. Ya sudah, enggak apa-apa. Kalau Habib waktu suruh nikah, ya nikah. Itu waktu itu umur saya 23. 23, okey. 23 tahun. Ya sudah. Okay. Nah, ini saya macam mana Walid Umi nak orang Arab kah, nak orang Indonesia? Terserah nanti. Sempat dicariin orang Arab. Perempuan dari sempat. Tapi kata Umi, jangan orang Arab susah ntar macam mana. Ya sudah. Yang Indonesia aja. Siapa ya? Terserah Syekh Umar, biar Syekh Umar yang cari. Ya, kita pasrah. Okay. Sudah cakap sama Syekh Salim, Habib, yaudah insyaallah. Terserah antum nak siapa nak cariin, nak siapa itu kapan, bila dan di mana acara nikahnya, ana siap. Ya, marhaba. Ya perintah dari Syekh Umar. Soal Nabi. Allahumma shalli ala Akhirnya lama cerita itu sudah saya tak banyak pikir lah. Okay. Sudah saya serahkan sama Syekh Umar, terserah. Terus lagi kita belajar dan khidmat terus sampai suatu hari itu saya lagi ada dars iwafi itu di beberapa sama-sama pelajar dipanggil inti sini. Siap-siap 2 bulan lagi dibagi tanggalnya tanggal sekian. Inti nikah di kota Solo. Siapa zaujanya? Zaujanya Fulanah bin Fulan. Sudah inti cakap sama orang tua. Masya-Allah. Oh siap, marhaba. Saya telepon, Umi, ini ada Fulanah bin Fulan. Oh ya, enggak apa-apa, bagus. Keluarganya gimana? Bagus. Oh ya, setuju. Tanggal nikahnya ini. Oh siap, insyaallah kita siap-siapkan. Insyaallah. Gitu 2 bulan cuma. Okey. Sudah akhirnya 2 bulan je 2 bulan persiapan tu. Tak kira memang tak pernah berbual, tak pernah jumpa, tak tahu siapa lah. Jangan jumpa. Enggak pernah. Nak cari ketemulah. Enggak bisa ketemu. Foto je susah. Tak ada foto yang jelas. Foto yang masih kecil dianya. Perempuan tu masih kecil. Ui, okey. Bilang, jadi macam mana ni? Tapi macam mana apa Habib rasa at that point of time? Kita okey lah. Memang budaya berbeda. Itu dia jawabannya. Okay. Jangan dikiaskan ya kalau di Singapura sini atau Indonesia. Bisa kiamat itu. Tapi memang budaya berbeda ya. Dia juga ibunya kan orang Hadramaut. Oh, okey. Ibunya orang Hadramaut dari bangsa Al-Junaid. Okey. Jadi itu perihal sudah di kalangan dia yang istri saya sekarang zaujah saya itu perihal juga sama. Ibunya juga macam itu nikah sama. Okey. Sudah akhirnya panjang cerita dia pas di hari hanya saya balik ke Indonesia. Itu pertama kali saya balik ke Indonesia setelah 10 tahun di Tarim. Saya ingat pertama kali saya balik ke Indonesia itu saya lupa bahasa Indonesia. Tak boleh cakap bahasa Indonesia. Okey. Jadi bahasa Arab. Dan memang dalam peraturan Darul Mustafa pelajar itu tidak boleh bercakap kecuali bahasa Arab. Okey. Di 10 tahun itu tidak boleh kita cakap bahasa selain bahasa Arab. Tapi kalau yang
bertingkat-tingkat macam kira macam kalau yang masuk yang tak tahu bahasa Arab macam mana? Nah, itu dia kan di sana disyaratkan untuk diterima di sana harus sudah bisa bahasa Arab. Macam itu jadinya. Tak ada yang masuk tak tahu bahasa Arab. Baru-baru ini okey lah. Baru-baru ini ada level-level yang basic itu, yang apa namanya, yang level-level yang belum bisa bahasa Arab masih diterima. Dulu tu tak bisa. Harus bisa bahasa Arab. Okey. Bukan artinya lupa ya. Saya pas balik itu tak bisa cakap bahasa Indonesia. Faham orang cakap bahasa Indonesia. Kalau ngobrol bisa, tapi kalau untuk tausiah tak bisa. Jadi akhirnya apa? Masa-masa itu saya balik ke Indonesia, kalau saya tausiah bahasa Arab, perlu penerjemah. Itu pas nikah itu. Ya kebetulan nikah balik Zuad di Solo, habis itu dikasih ijazah cuti 3 bulan di Indonesia, lepas tu balik lagi ke Tarim bawa zaujahnya. 3 bulan Bib 3 bulan. Best 3 bulan best Bib. Apa dia? 3 bulan kalau cuti okey best. Okey, best lah. Okey. Saya kembali ke Tarim. Okey. Kembali ke Tarim apa? Ya lanjut lagi khidmat. Dan istrinya kan, istri saya, zaujah saya tu dari keluarga ibunya emang orang Tarim. Jadi sering juga, alhamdulillah kita banyak dibantu oleh mereka, alhamdulillah. Nah, melanjutkan perihal khidmat tadi, lanjut lagi khidmat sebagai ketua ujian exam, habis itu asisten Said Salim, kemudian saya diangkat sebagai itu yang yang mendengar curhatan pelajar. Kalau mereka nak curhat, nak cerita-cerita, saya disuruh dengar, saya disuruh merangkum itu, meringkas itu semua suatu form, saya angkat ke Said Salim. Dan beliau kasih jawaban. Fulan bin Fulan, jawabannya begini. Dari perihal itu, saya banyak berpelajaran. Bagaimana kita memahami pola pikir orang, dan bagaimana kita memberikan solusi yang pas untuk dia dunia dan akhirat. Kadang-kadang satu budak tu, entah lepas dia tak lulus exam ataupun dia lagi sumpah, lagi gelisah, datang ke mana, ke office, ke kantor, minta kunci pintu, nangis dia segala macam. Kita dengar aja. Itu suatu yang sulit sebenarnya. Ada yang cakap macam ini. Untuk menjadi pembicara alangkah mudahnya. Tapi untuk menjadi pendengar begitu sulitnya. Macam mana tu Bib? Itu dia tu makanya. boleh terangkan Bib? Saya kurang faham. Okey, macam ini. Kita lihat Nabi Muhammad SAW. Baginda SAW dalam syama'ilnya dikatakan, setiap orang yang berbicara dengan Rasulullah SAW, pasti dia akan mengira bahwasanya dialah orang yang paling istimewa. Kenapa? Karena baginda Nabi ketika cakap sama orang benar-benar memberikan telinganya semuanya, fokus ketika mendengarkan curhatannya. Dan tidaklah baginda memotong omongan lawan bicaranya itu, kecuali kalau sudah orang itu diam baru Nabi SAW cakap. Ketika Nabi SAW berbicara, kemudian dipotong oleh lawan bicaranya, langsung Nabi SAW diam. Jadi Nabi Muhammad SAW menjelaskan dalam Syama'il lebih sering mendengar daripada berbicara. Berbicaranya itu terhitung kadang-kadang berapa kalimatnya, tapi senantiasa mendengar. Nah itu. Dan memang ikhwan, kalau kita duduk sama orang menjadi pendengar itu bukan pendengar, benar-benar pendengar setia gitu. Kita memberikan semua telinga kita ke dia, dan dia nak cerita sepuas-puasnya, kita tanggapin seakan-akan problem dia itulah problem kita juga. Benar-benar kita menghayati problemnya. Itu orang yang cerita macam itu, dengan kita mendengar saja, belum kita kasih solusi belum, itu sudah hilang setengah daripada problemnya. Dengan kita mendengar. Nah makanya kalau untuk berbicara, mudah. Tapi engkau duduk sini, ada 10 orang berbicara, engkau dengar. Wah, susah itu. Berat itu. Berat. Jadi sumpek, jadi stres karena mendengar problem orang. Arti mendengar dengan menghayati benar-benar. Kana al-Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf. Dikatakan beliau itu kalau ada orang yang curhat ke beliau, ya, beliau tidak bisa, tapi curhat ya. Bahasa Melayu apa curhat ini? Curahan hati. Dia express Iya, express. Betul. Kalau ada yang orang curhat kepada Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf, beliau tidak bisa tidur kecuali kalau sudah selesai problem orang tu. Masya Allah. Tidur enggak bisa. Gelisah. Gimana caranya biar problemnya hilang? Seakan-akan problem dia. Padahal bukan problem orang itu. Tapi begitu memang, ya kawan. Begitu memang. Ya berat macam itu. Nah, saya sempat ditugaskan seperti itu. Susah luar biasa. Hari pertama kok macam ini. Saya balik ke rumah sumpek. Banyak problem.
disuruh cari solusi beberapa problem pelajar tuh langsung kita antarkan ke Habib Umar. Habib, ini fulan bin fulan begini, muskilahnya minta obat ini. Tapi dari situ saya banyak mengambil pelajaran. Bagaimana membaca pola pikir orang, kemudian bagaimana memberikan solusi yang tepat untuk dia dunia dan akhirat. Nah, itu saya lalui sampai itu bertahun-tahun itu. Jadi seperti itu. Menjadi tempat curhatan pelajar. Kalau pelajar sumpah datang ke office kantor. Dulu saya kerja sebagai seorang mungkin sama. Bila orang datang kat kita dengan masalah, betul. Dan kita harus fikirkan apa nasihat yang terbaik supaya dia tak contohnya kalau orang yang nak bunuh diri, dia datang kat kita, kita nak kena cakap tak boleh, kena alas betul-betul apa yang nak dicakap. Kira Habib macam itu lah. Betul. Tapi lagi berat Habib Betul sangat macam itu. Betul. Okey. Itu Masya Allah, Alhamdulillah pendidikan. Dan saya waktu masa-masa itu didampingin oleh Said Salim. Itu yang luar biasa, besar jasa beliau atas saya pada masa-masa itu, luar biasa. Nah, setelah itu saya diangkat menjadi wakil beliau di dalam departemen itu selama 2 tahun saya menjadi wakil. Itu masa-masa itu tahun 2016 2017. Beliau sudah banyak tugas dari ayahnya, dari Habib Umar untuk perihal yang lain, perihal rehlah Habib Umar, tertibin rehlah gimana, projek-projek yang lain. Dan saya menjadi wakil beliau 2 tahun itu. Selepas 2 tahun Said Salim keluar dari departemen daerah Talimutulab dan saya menjadi itu di tempat beliau itu direktur untuk departemen Talimutulab selama 1 tahun. Apa yang terjadi? Itu tahun 2018. Yang terjadi apa? Di tahun 2017 saya punya ibu meninggal, wafat. Sama Umar disuruh balik, inti balik cepat. Ya. Saya balik waktu itu masih sakit saya punya ibu. Dalam perjalanan lagi transit itu di Qatar, saya mendengar kabar ibu meninggal. Langsung balik. Alhamdulillah sempat tengok wajahnya, sempat cium. Nah, jadi saya punya ayah seorang. Jadi gini, saya punya kakak perempuan 1. Sudah nikah, tinggal di Jakarta. Saya punya adik perempuan 1 yang waktu itu masih di kota Tarim. Oke. Cuma itu saja. Dulu saya punya adik laki-laki 1 lagi, sudah wafat lama, tahun 2013 beliau wafat. Dengan meninggalnya ibu saya, jadi saya punya ayah seorang. Di Palembang tuh, di rumah tuh seorang. Kesian ini. Jadi gimana saya temenin, dan kita sepakat, saya dan kakak saya, adik saya sepakat ini harus cari zaujah untuk Walid. Okay. Dan itulah wasiat dari Umi, dari ibu saya sebelum meninggal, cariin pengganti Umi untuk Walid. Oke. Meninggal Umi, yang kita cari ada, alhamdulillah dapat seorang Syarifah. Akhirnya nikahlah Walid sama Syarifah itu. Sudah kita tengok sudah okey semua. Saya balik ke Tarim melanjutkan tugas. Berapa lama Habib? Berapa lama apa tuh? Yang kira cari semua beliau Habib? Ada 2 bulan. Oh, 2 bulan. Masya-Allah, okey. Alhamdulillah orangnya baik, semuanya okey, baik juga. Okey, saya balik ke Tarim. Khidmat lagi di Darul Mustafa. Setahun kemudian saya punya ayah wafat. Nah, saya punya ayah wafat. Waktu ayah saya wafat, jadi kalau bahasa Indonesia ibu tiri. Apa namanya ibu tiri? Sama juga ibu tiri ya. Sama. Ibu tiri saya cakap, coba nih Walid sebelum wafat bagi wasiat apa, ente baliklah ke Indonesia. Padahal ane ingat dulu tuh ceritanya Walidi sama Umi sepakat sudah ente pindahlah ke Hadramaut, sudah cari rumah di sana, sudah mati di sanalah, hijrah Hadramaut. Oh iya dia, Walid kasih wasiat minta balik ke Palembang. Iya, untuk meneruskan majelis. Walid juga ada majelis di Palembang. Ya sudah, saya musyawarah sama Habib Umar. Habib, saya dengar wasiat dari Walid, katanya Walid minta balik. Oh iya itu, ya sudah. Lagi itu wasiat balik. Ceritanya balik untuk apa? Untuk melanjutkan majelis Walid yang di Palembang. Dikasih waktu sama Habib 3 bulan, nanti ikut sama anak terus murafagah itu. Murafagah artinya kemana-mana ikut beliau. Okay. Ke sini ke situ, dikasih beberapa tugas, beberapa panjang lah adkar, aurat. Habis itu balik bareng. Ya, tahun 2019, nah itu ceritanya saya balik ke Indonesia. Balik ke Indonesia dengan rencana nak ke Palembang, nak meneruskan majelis Walid. Balik yang di Tarim sudahlah, ada lagi yang megang, ada lagi yang bertugas dan semuanya khidmat. Setibanya di Indonesia 2019, itu pas Indonesia, Malaysia, Singapura itu kali pertama saya ke Singapura.
sama Hai Umar tu. Okay. Ketemu Ustaz Syakban, ketemu enggak? Ketemu Ustaz ya. Masa tu belum lagi Naam. Habib Abdul Qadir ya. Nafi bin Amin Qadir Haddad. Naam. Betul. Okey. Di Indonesia di apa pesawat sama Hai Umar dipanggil. Inti apa nak buat di Indonesia sini? Oh. Ya, kan perintah antum Habib untuk Al-Faqir meneruskan majlis walid sebagaimana wasiatnya. Macam itu. Emang anda punya ayah ada berapa majlis seminggu? Ada sekian majlis. Kata Hai Umar, ya sudah, itu majlis-majlis anda punya ayah tu wakilin semua ke teman-teman yang di Palembang sana. Wow, siap. Oh itu enak tuh berarti saya balik terima lagi berarti kan. Okay. Ya sudah, gampang. Siap Habib, saya wakil-wakilin semua ke teman-teman yang di Palembang. Tapi kata Hai Umar, tapi anda tetap di Indonesia. Apa nak buat di Indonesia? Anda pindah ke Jakarta. Apa buat di Jakarta? Khidmat sama majlis muasalah. Nah itu ceritanya masuk ke majlis muasalah. Okay. Tak ada sama sekali bayangkan nak ke muasalah. Walaupun sering dengar tentang majlis muasalah ini, jadi Hai Umar waktu awal-awal beliau mentaksis majlis muasalah Ustaz di Indonesia tahun 2007, itu beliau balik dari rehla itu menceritakan panjang lebar tentang majlis muasalah. Itu saya masih sebagai pelajar. Kasih video ini segala macam. Jadi ada kabar nih ada majlis muasalah sekarang di Indonesia. Waktu Hai Umar ke Singapura juga ada juga muasalah. Kita dengar juga kabar sampai sana. Yang muasalah di Malaysia juga. Itu kabar-kabar aja. Sama sekali tak ada rencana untuk khidmat di muasalah. Wah juga enggak begitu perhatian apa itu muasalah. Dulu sempat anda bilang macam ini di hati ini. Kalau apa menjadi mudir ma'had, ketua pondok pesantren atau ketua pelajar itu jelas tugasnya menghasilkan pelajar generasi. Kalau majelis muasalah apa? Sempat kita bingung. Apa nak buat? Jadi apa tingkat kesuksesan majelis muasalah itu apa? Wallahu alam. Tapi masuk majelis muasalah akhirnya. Itu tuh yang dari awal saya bingung ini apa nih majelis muasalah. Sama Hai Umar cakap ente pindah ke Jakarta, khidmat di majelis muasalah. Siap. Tugasnya apa Habib? Tugas anta ambil tuh laporan-laporan yang dari tim-tim muasalah di wilayah-wilayah antar ke ana. Habis itu ana bagi tausiah, sampaikan tausiah saya ke mereka. Itu tugas. Oh siap Habib, marhaba. Bawa ente punya istri tinggal di office kata Hai Umar. Office itu di bawah. Office majelis muasalah. Di atas tuh ada berapa kamar? Ada 2 kamar. Tinggal di situ sama zaujah. Di situ kerja di muasalah, khidmat di muasalah. Sampai sekarang akhirnya. Saya di muasalah sebagai sekjen. Apa sekjen nih? Sekretaris Jenderal. Sekretari Jenderal. Iya. Masya Allah. Kira tinggi ya Beb? Hah? Kira pangkatnya tinggi ya Beb? Khadim. Oh di muasalah kan Masya Allah ada Habib Soleh, ada Dewan Syuro, koordinator Dewan Syuronya Masya Allah. Wah tapi ya itu sebagai khadim bagi muasalah. Nah, jadi itulah ceritanya Ustaz. Masih cakap khadim tapi dia punya pangkat si tinggi Ustaz kan? Di mana pun kita tetap khadim kepada Sayyidina Habib Umar. Apa pun posisi yang kita miliki dan sebagainya. Betul. Kita hanya khadim kepada beliau lah. Yang kita minta rujukan, nasihat dan sebagainya. Dan Habib Umar sebenarnya beliau bila menulis tentang majlis muasalah itu di Singapura. Wah, betul. Iya betul di Singapura. Betul di Singapura. Tulis bayan. Tulis bayan. Tulis penerangan tentang majlis muasalah ini di Singapura pada tahun 2007 seperti mana dikatakan oleh Habib Mustafa di rumah almarhum Dr. Qasim. Boleh tulis di sana. Ajib. Boleh tulis di sana. Di rumah Dr. Qasim. Di rumah Dr. Qasim. Itu 2007. Dimulakan majlis muasalah kecil-kecilan. Di antaranya yang awal berkhidmat di majlis muasalah adalah Ustaz Saiful Adli, Habib Abdul Qadir Al-Haddad dan seumpamanya. Tapi tidak berkembang, maknanya belum lagi ada majlis-majlis di bawah majlis al-muasalah sehingga kan pada lebih kurang 2014 seperti mana yang anda katakan tadi dah. Sebelum itu memang ada yakni Ustaz Saiful Adli ada pertemuan istimewa majlis muasalah di Indonesia, ada dia punya dan seumpamanya lah. Itu semua sebelum bermula pada 2007 tapi belum lagi begitu tidak seperti sekarang inilah aktif banyak program-program di bawah majlis al-muasalah. Tapi yang indahnya ataupun yang perkara yang ajib adalah Habib Umar menulis mengenai majlis muasalah itu di Singapura. Betul. Pernah tuh Habib Soleh cerita itu. Jadi ada sebelum tahun 2007 awal cerita majlis muasalah ni Masya Allah Ustaz. Jadi itu dulu di Indonesia tuh marwahnya ulama
itu sangat dihormati kan. Sangat-sangat dihormati. Tapi di akhir-akhir masa itu para ulama itu diperalat untuk politik, dipolitisasi. Okey. Sebagian mereka masuk ke politik lah dengan niat berdakwah, tapi akhirnya panjang, ada perselisihan antar ulama. Sampailah Syekh Umar akhirnya duduk dengan mereka. Dan akhirnya itu masa-masa itu masih banyak ulama-ulama yang tua-tua gitu yang prihatin dengan keadaan sekarang nih. Mereka memberikan usulan ke Habib, kita perlu satu forum untuk kita bersama melepaskan organisasi masing-masing dan kita murni untuk mencari solusi untuk ini. Siap, kata Syekh Umar. Tahun depan kita akan duduk. Nah, itu dia. Fikrah itu sudah ada. Namanya apa? Apa juga untuk ini? Syekh Soleh cerita. Oh, itu belum ada lagi. Belum ada nama, belum ada bayan. Syekh Soleh cerita. Akhirnya saya ikut Syekh Umar ke Singapura. Di Singapura Syekh Umar bagi itu bayan itu. Jadilah tahun 2007 diresmikan Majelis Muwasalah Baina Ulama Al-Muslimin. Itu judulnya. Kira itu the history of Muwasalah Iya betul, history of Muwasalah. Okay. Okay, alhamdulillah Habib. Belum habis saya masih nak interview lagi. Okey, siap. Okay, apa tu Habib? Kita dah kenal, dah understand how Majlis Muwasalah works, kira dia punya history and where is it going lah, dia punya direction and a bit of your perjalanan lah. So sekarang kan, apa nasihat yang terbaik Habib ada untuk saya? Dari saya yang banyak kekurangan ni lah Habib. Masya Allah antum. Salam Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Nasihat untuk saya pribadi ya, dan juga untuk yang lain. Ya, Masya Allah, antum pertama-tama di sini beruntung, sangat-sangat beruntung. Ada juga di majal khidmah di sini juga. Antum juga duduk sini sebagai khidmah juga nih, Masya Allah nih. Wahakala. Naam. Dan juga peran antum sangatlah besar, terutama di perihal media. Ya kan? Dalam perihal media itu, dahulu Nabi Muhammad SAW, apakah baginda itu buta media? Oh tidak, sangatlah melek ya. Celik. Benar-benar luar biasa pandangan Nabi SAW terhadap media. Tapi dulu tak ada YouTube, Facebook, tak ada. Cemana? Tapi tengok dari mana Nabi tahu media? Begini. Di masa-masa Rasulullah SAW, dulu kalau di Mekah, dulu kalau seandainya ada orang nak bagi kabar yang sangat penting. Contohnya ada pasukan nak menyerang Mekah. Jadi orang yang melihat pasukan itu dia naik ke bukit gunung dan dia buka baju. Okey. Apa? Kemudian, hei ahli Mekah, ada pasukan yang akan menyerbu kalian. Itu langsung pasti kabar itu benar. Okey. Ini sarana media untuk menyampaikan kabar di masa itu. Okey. Antum tengok Nabi Muhammad SAW ketika mendapatkan wahyu dan ingin menyampaikan wahyu itu kepada umat, apa yang Nabi buat? Nabi naik ke bukit itu. Tapi tidak pakai baju. Tapi baginda bilang macam ini. Anan nadhirul uryan. Aku adalah nadhir itu yang membawa kabar buruk. Uryan yang tak berbusana, tak pakai baju. Tapi Nabi pakai baju. Okey. Anan nadhirul uryan, kata Rasulullah SAW. Maka semua orang Mekah tengok, ada apa ceritanya Muhammad? Yang dia itu orang baik, tak pernah bohong. Ada kabar apa? Biasanya kabar-kabar yang nadhir uryan itu namanya nadhirul uryan. Itu kabar-kabar yang sangat bahaya. Ada apa? Hari mereka berkumpul. Ada apa Muhammad? Anda punya kabar baru? Iya, baru Nabi SAW menyatakan aku adalah Rasul utusan dari Allah Ta'ala dan aku membawakan suatu peringatan untuk kalian. Peringatan apa? Baina yaday azabin syadid. Akan ada di hadapan kalian azab yang sangatlah perih, azab perihal akhirat nanti, api neraka ila akhir. Dan bertauhidlah kepada Allah Ta'ala, tinggalkanlah berhala-berhala itu. Nah itu ceritanya. Okey. Antum tengok, jadi Nabi SAW menggunakan media itu sebagai sarana untuk menyampaikan risalahnya. Tapi baginda menggunakan media itu tidak benar-benar sesuai semestinya yang enggak pakai busana itu. Baginda utarakan kalimat an-nadhir al-uryan tapi dengan cara yang sesuai. Tapi nama tetap an-nadhir al-uryan. Itu satu. Yang kedua, di masa-masa Rasulullah SAW itu kan yang paling heboh
yang paling viral itu apa dia? Syair. Apa syairnya? Pantun. Ya, kalau sekarang kan pantun kan biasa-biasa aja Ustaz ya. Syair ya biasa-biasa aja. Ada pengaruhnya pantun? Biasa aja pantun. Dulu tuh di masa-masa Rasulullah pantun itu suatu yang sangat berpengaruh. Satu syair itu bisa membuatkan perperangan. Satu syair. Okay. Satu syair itu bisa membuahkan perdamaian. Sampai kalau masa-masa dulu kan kalau seandainya ada satu syair yang sangat indah, mereka gantungkan di Makkah di Ka'bah itu. Ada namanya al-mu'allaqat sab'ah. Al-mu'allaqat. Qasidah-qasidah yang sastranya tinggi sangat. Oleh karena itu Allah Ta'ala jadikan mukjizat Nabi Muhammad adalah Al-Quran sebagai penantang. Ini Quran bukan pantun, tapi sastranya lebih tinggi dari pantun. Gitu. Nah, karena pantun itu suatu media yang sangatlah luar biasa, Baginda menggunakan itu sebagai media dakwahnya. Sampai-sampai Nabi SAW membuatkan mimbar di masjidnya untuk penyair, untuk para pantun-pantun Rasulullah. Di antaranya Hasan bin Thabit, Abdullah bin Rawahah, gitu. Ada yang perempuan Al-Khansa namanya. Ini Masya Allah. Jadi Nabi SAW sangat benar-benar melihat betapa pentingnya media itu. Jadi macam ini, orang yang bisa mengandalkan media berarti dia bisa mengandalkan semuanya. Sehebat-hebatnya orang, kalau dia tak punya media, tak punya apa-apa dia. Macam mana kalau boleh jelaskan? Subhanallah. Allahumma shalli alaihi. Iya, orang Masya Allah punya keberhasilan, tapi keberhasilannya tidak tidak ada yang memberitakan keberhasilan itu, tidak ada yang mempost. Dia tak dikenal orang, tapi Masya Allah berhasil. Ya, kita yakin di sisi Allah dia bagus ila akhirnya. Tapi orang ketika mendengar namanya, siapa budak nih? Padahal dia luar biasa. Tapi ada orang, dia tak buat apa-apa. Walau ada kerjaan. Tapi dia punya media. Seakan-akan dia bekerja banyak. Ketika dia tampil di masyarakat, wah ini bagus nih, boleh jadi presiden. Contohnya, padahal dia tak punya apa-apa. Contohnya. Okay. Itulah artinya betapa pentingnya media. Nah, antum sekarang di sini sebagai media man. Oke. Jadi betapa pentingnya peran antum dalam dunia dakwah. Itu luar biasa. Jadi niat juga untuk senantiasa. Jadi dakwah itu bukan cuma ustaz nih, bukan cuma Ustaz Sya'ban yang ceramah-ceramah atau ustaz yang lain-lain. Enggak, antum juga mempunyai peran penting dalam berdakwah. Saling menyempurnakan lah. Ya, khair. Tapi pasal kalau saya boleh katakan macam selalunya kalau dari segi views orang lebih melihat kepada kalau contoh kalau sekarang di TikTok mungkin ramai yang berdakwah cakap pasal agama tapi tak berpangkat ustaz. Contoh gitu dia punya sambutan dulu lebih kurang daripada kalau ustaz yang berbual maksudnya dia sambutan dia betul lah dia cakap. Tapi contoh kalau saya yang cakap di TikTok mungkin orang akan tengok macam mak dia ni macam betul dia berbual macam ya macam itulah. Lagipun kalau kat Singapura ni cakap sembarang pun tak boleh ustaz betul. Bagus itu bagus. Itu bagus nilai plus itu bagus. Okey. Jadi kalau macam antum ni kalau nak tampil di media kalau saya yang tampil muka saya ni untuk berdakwah mungkin orang akan just swipe sajalah. Tapi kalau mungkin ada muka Habib orang akan stop lah kan. Jadi nasihat yang spesifik tu saya kira untuk carry on media punya inisiatif betul lah Habib. Betul. Begini, tidak harus kita berdakwah di media, ayo kita ceramah. Enggak harus begitu juga. Antum dengan duduk mempost beberapa konten-konten ceramahnya ulama itu justru masuk dalam dakwah di media. Begini, rahimallahu imra'an arafa qadra nafsi. Allah Ta'ala merahmati orang yang tahu batasan dirinya, maka dia tidak melampaui batasan itu. Apalagi dalam perihal dakwah. Dan beda antara da'i sama mufti ya. Kalau da'i itu orang mengajak kepada Allah Ta'ala, walaupun dia punya 1-2 ayat, dia ajak manusia kepada Allah, bagus. Tapi kalau mufti nak membahas masalah ilmu, ini harus ada persyaratan panjang lebar nih. Itu dia. Yang sekarang banyak terjadi, entahlah di TikTok atau di mana-mana, ini yang melampaui batas. Yang semestinya ini bukan daripada takhususnya, bukan bidangnya. Tapi dia masuk ke bidang itu, jadi muskilah akhirnya. Padahal lingkaran dakwah itu sangatlah luas, enggak harus dengan ceramah, enggak harus dengan
buat konten, kita membahas ilmu. Okey. Dengan banyak antum bisa buat film, silahkan. Itu masuk dalam dakwah. Okey. Melakonkan sesuatu. Okey. Contohnya. Okey. Jadi macam itulah. Hakikatlah. Faham. Faham. Okey. Tadi saya ada satu soalan sebelum saya terlupa. Saya nak tanya whether sepanjang Habib berkhidmat untuk Habib Umar, ada tak nasihat peribadi yang Habib ingat very clearly in your head, yang sampai sekarang Habib pegang? Pastinya ada banyak lah, tapi ada tak satu yang Habib boleh kongsi, mungkin jadi kata-kata semangat untuk saya dan yang mendengar? Allahumma salli alaihi wasallam. Ya, Masya Allah ya, kalau ditanya macam itu ya, semua perkataan Habib Umar itu luar biasa yang kita lihat. Semua perkataan beliau dan semua tulisan beliau dalam kitab-kitab beliau itu sesuatu yang luar biasa semua. Dan dahulu ada Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, sahib ratib, beliau punya murid namanya Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi. Itu diantaranya jadi murid beliau itu bernadar, tidaklah tidur kecuali sudah membaca satu halaman daripada kitab Risalatul Muawanah punya gurunya. Nah, inilah kata Habib Umar, senantiasa kalian itu cari daripada perkataan-perkataan kami. Itu luar biasa. Maksudnya apa? Macam ini. Mungkin sebagai muridkah atau sebagai muhibbin yang cinta atau orang yang simpati kepada beliau, kadang-kadang kita ada problem 1, 2, 3. Padahal semuanya itu ada semua solusinya di kitab-kitab beliau. Ketika kita mempunyai hubungan dengan seseorang, jangan kita bataskan hubungan itu hanya di mimpi sahaja. Okay. Oh, kalau ada problem, Habib Umar datang dalam mimpi. Macam itu. Cuma hanya itukah artinya hubungan batin? Okay. Tidak. Justru itu mimpi sangatlah sempit, walaupun luas, tapi sempit dibandingkan yang lain. Wah, kata. Dan belum tentu ikatan seseorang itu sama dengan kedekatan secara fisik. Enggak juga. Justru kedekatan secara batin lebih terbuka, lebih luas daripada kedekatan dengan fisik. Oleh karena itu, Habib Umar pernah kasih kita wasiat, daripada kalian berebut salaman. Kalau beliau kemana-mana orang berebut salaman. Nah, coba belajar salaman dengan hati, kata Habib Umar. Saya ingat betul waktu itu beliau cakap habis makan malam itu di rumah beliau. Cemana salaman hati? Ada salaman hati. Oh, nggak ada rebutan. Kosong. Oh, dan juga salaman hati terserah mau lama-lama, selama-lamanya juga boleh. Iya kan? Gimana bisa salaman hati? Dengan 3 cara, kata Habib Umar. Cara pertama, dan beliau umpamakan bagaikan kepala, tangan, dan kaki. Hubungan seorang murid dengan gurunya dengan 3 ini, dia bisa bersalaman dengan salaman hati. Kepala, yang intinya di sini adalah dengan mengikuti Nabi Muhammad SAW, mengamalkan sunnah-sunnahnya. Apa ceritanya kan? Ceritanya hubungan murid sama guru. Apa ceritanya sama salat duha, salat witir, qobliyah, ba'diyah, bawa siwak, apalagi itu. Semuanya lah sunnah-sunnah Nabi SAW. Lah, justru ini intinya. Ketika seorang memandang remeh sunnah Nabi Muhammad SAW, itu mencoreng ikatan dia dengan gurunya. Cuma bohong dia, punya ikatan sama gurunya. Buktinya dia tidak perhatian dengan sunnah. Karena ini kepala. Dia buktikan cintamu kepada gurumu dengan engkau mentawalladani Nabi Muhammad SAW. Ya, tugas gurumu itu apa? Menghantarkan engkau ke Rasulullah SAW. Ini mendengar sebagai kepala. Yang kedua, tangan. Tangan itu apa? Kata Habib Umar, tangan itu adalah bersegera untuk melaksanakan perintah daripada guru itu. Kalau ada perintah, ada saran, langsung. Jangan menunda-nunda. Ntar deh, besok. Baik pun itu perintah secara langsung atau perintah secara tidak langsung. Kita baca kitabnya, ada perihal yang kayak gini. Bismillah, langsung kita buat. Kita buat rencana untuk mewujudkan impian Habib Umar contohnya. Atau cuman itu, yang nomor 2, sebagai tangan, kata Habib Umar. Yang nomor 3 sebagai kaki adalah menghormati, menjunjung tinggi setiap perihal yang mempunyai ikatan sama guru itu. Entah itu muridnya, entah itu keluarganya, entah itu teman-temannya, entah itu organisasinya. Semua yang mempunyai ikatan sama guru itu kita hormati sebagaimana kita menghormati guru itu. Ada perkataan yang sangatlah indah, dibilang seorang murid tidak dikatakan murid yang benar-benar yang benar kecuali bila mana dia memandang rekannya
temannya itu, seperguruan temannya, persis seperti dia memandang dan berakhlak kepada gurunya. Macam mana tu, Bib? Maaf ya, Bib. Azim. Macam mana nih? Oke, kalau seandainya ada Hai Umar datang, luar biasa itu hormatnya. Kalau ada muridnya Hai Umar, ya teman ini teman. Oh, saya senior, dia junior. Berarti ini mencoreng hubungan ikatan engkau dengan beliau sebenarnya. Bila mana ikatanmu sah dengan gurumu itu, pasti engkau memandang murid-muridnya persis seperti engkau memandang gurumu itu. Itu baru sah tuh. Jangan jauh-jauh. Kalau seandainya ada orang bagi ridanya Habib Umar, ini rida Habib Umar. Wah, langsung cium-cium. Masya Allah. Ini sendal Habib Umar. Wah, Masya Allah. Ini muridnya Habib Umar. Sama, lebih mulia malahan. Sebagaimana kita memuliakan baju beliau. Lah ini murid justru lebih mulia dari hanya sekedar baju. Nah, begitulah semestinya kita memandang. Nah, 3 ini bila mana ada kepala dan tangan dan kaki, maka sempurnalah apa yang namanya musafahah, cium tangan, bukan cium tangan, musafahah tapi dengan hati. Dan sungguh musafahah dengan hati itu tidak ada batas waktunya, tidak ada rebut-rebutan, rame-rame. Silahkan sepuas-puasnya engkau. Dan itulah hakikat daripada hubungan dengan guru. Saya ingat itu nasihat yang luar biasa ya kawan. Nah, mungkin itu mungkin. InsyaAllah, Bib. Dalam, Bib. Allahu Akbar. Kira orang cakap dia deep, okay. Masya Allah. Ni kalau saya dengar balik, mungkin dia punya arrow dia mungkin dalam-dalam lagi. Okay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya-Allah. Okay, Ustaz. You have anything to address Ustaz? Tak ada apa yang diberitakan atau disampaikan oleh Habib Ahmad Mustafa ini yang kita yang sudah lebih daripada cukup. Yang apa yang disampaikan beliau yang ini cukup untuk Al-Faqih dan kepada semua yang mendengar. Dan yang Al-Faqih ingin juga menambah sedikit saja, mudah-mudahan manfaat apa yang ingin disampaikan kepada tim media, seperti mana yang dikatakan oleh Habib Ahmad Mustafa tadi, mana tidak ada sekecil apapun khidmat yang diberikan, melainkan pasti ada ganjarannya, baik di hadapan kamera ataupun di belakang kamera. Maka dikatakan oleh Habib Muhammad bin Abdullah Al-Idrus, beliau mengatakan kadang-kadang yang di belakang kamera lebih ikhlas daripada mereka yang di hadapan kamera. Allahu Akbar. Betul. Kerana mereka itu mengambil gambar orang, mengambil video penceramah, tapi mereka tak ada dalam video tersebut. Betul. Jadi kadang-kadang kita sebagai pendakwah ataupun yang telah diamanahkan, seperti mana yang antum katakan, di Singapura kita perlu berhati-hati di media sosial, dan ia satu perkara yang baik. Kerana kalau diberikan kebebasan kepada semua orang untuk berbicara, maka ilmu itu akan disalahgunakan. Akan disalahgunakan oleh kerana semua orang akan katakan aku boleh berbicara tentang agama, tapi itu bukan bahagiannya. Hatta orang yang berilmu pun kena tahu tahap ilmunya itu bagaimana. Bukan semua orang yang ni ahli Quran ataupun seorang yang mahir dalam fikih nak berbicara tentang tafsir Al-Quran misalnya, dia bidangnya khusus kepada bidang yang tertentu. Hatta orang yang berilmu, apalagi orang yang tidak yang kurang ilmunya untuk disampaikan kepada masyarakat. Jadi seperti mana yang dikatakan oleh Ahmad Mustafa ini, tak semestinya perlu diadakan dakwah atau berkecil hati apabila kita yang menyampaikan kurang sambutannya. Tapi kadang-kadang kita boleh merubahnya kepada benda yang lebih ikut kepakaran kita, dan Rasulullah SAW akan memberi dakwahnya juga ikut kepada kepakaran para sahabat radhiyallahu anhu. Kepakaran mereka begini diberikan tugas-tugasnya oleh Rasulullah SAW kepada mereka. Dan kalau kepakaran kita media, maka kita pun melakukan dakwah kepada jalannya Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulnya melalui salurnya media, kamera, video, poster, kata-kata mutiara hikmah yang disampaikan oleh para habaib kita. Dan mana pahalanya itu kalau ianya memberi kesan, walaupun satu orang balik kepada yang membuatnya, balik kepada mereka yang melakukannya. Jadi ada kesannya, walaupun kita rasa tak nampak, nama kita tak ada di situ, tapi yakinlah ada ditulis oleh Rakibul Atid. Yang ini semuanya telah ditulis, dan kita akan mendapat hasilnya nanti bila kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ikatan kita kepada Sayyidina Allamah Habib Umar ataupun mana saja guru-guru kita perlu ikatan yang sangat kuat.
dan Al-Faqir ini tak seperti Habib Ahmad Mujtaba dapat menuntut ilmu bersama dengan beliau beberapa tahun. Kerana Al-Faqir seperti mana dikatakan, anak daripada sekular, sekolah biasa, tapi anak dibesarkan di keluarga yang cinta kepada para habaib. Yang hatta nama anak Sya'ban ini diberikan oleh Syekh Umar Khatib. Allah Akbar. Jadi Syekh Umar yang berikan nama, dan anak dibesarkan di bawah pandangannya Syekh Umar. Syekh Umar. Ini hatta pada satu ketika itu Al-Faqir bersama dengan Syekh Umar dalam satu kereta. Dalam satu kereta, yang nak ingat umur anak tentu mungkin 10 tahun. Tapi duduk di sebelah Syekh Umar. Sepanjang perjalanan bersama dengan Syekh Umar Khatib, beliau tak pernah menaikkan wajahnya. Masya Allah. Sentiasa tunduk ke bawah. Dan anak dengar daripada guru-guru anak, oleh Syekh Umar, begitu juga bila tak ada orang drive beliau, dalam bas, beliau akan letakkan wajah yang di bawah dan ada kitab di hadapan. Tidak akan melihat di atas. Hal yang Syekh Umar Khatib. Jadi ini yang kita pelajari beliau. Dan salah satu sebab peribadi, anak sangat cinta ataupun ini sangat-sangat begitu terkesan dengan Sayyidina Habib Umar bin Hafid kerana beberapa sebab. Yang pertama sekali, kerana dulu bila Syekh Umar ni, kita tak panggil dia Syekh Umar, kita panggil dia Habib Umar. Jadi kita ni sangat sayang kepada Syekh Umar, Habib Umar. Jadi pada tahun 2000, kerana sebenarnya Kamal Al-Faqir katakan ini dibesarkan di keluarganya cinta kepada habaib. Ayah Al-Faqir, kalau dia dengar siapa saja habaib yang datang, dia akan bawa Al-Faqir jumpa siapa saja. Dan yang ayah Al-Faqir ni tak tahu cakap bahasa Arab, tak faham bahasa Arab, tak boleh cakap, walaupun beliau ni anak murid Syekh Umar. Kerana beliau ni hadir kerana nak bawa anak-anaknya. Masya Allah. Jadi anak masih ingat lagi satu ketika datangnya Al-Allamah Habib Umar di Masjid An-Nahdah di zaman dulu. Time tu tak ramai orang yang mengetahuinya. Al-Faqir ada bersama dengan ayah Al-Faqir, kemudian bersalaman bersama dengan Habib Umar. Ana last, kerana Abang Ana memang sengaja nak tunggu semua dah habis, dia akan bawa Ana jumpa dengan Habib Umar. Jadi bila bersama dengan Habib Umar, beliau hanya mengatakan kepada Habib Umar, Habib walad. Itu yang beliau katakan. Habib Umar dia tu bingung, apa ni, apa yang nak dikatakan oleh Abang Ana. Jadi alhamdulillah Ana ada sedikit bahasa Arab ketika itu. Ana katakan, Habib yang hadza abu ya, ini adalah ayahku. Itu Habib Umar doakan masyarakat ini gitu. Jadi memang namanya pertama kali Al-Allamah Habib Umar datang ke Singapura lebih kurang tahun 2000. Itu Al-Faqir umurnya 13 tahun. Itu Good Friday. Good Friday ini Otlah di Singapura. Jadi Otlah kami kan budak sekolah. Biasanya dapat tidur lebih lama. Tapi dikejut oleh ayah Faqir untuk bangun. Ada seorang ulama daripada Hadramaut datang. Bangun. Siapa? Habib Umar. Anda teringat Syekh Umar Khatib. Teringat Syekh Umar Khatib. Habib Umar, marhabat, bangun. Awal jumpa di rumah almarhum Syekh Adi Reda Asgaf di sana. Habib tinggal di sana. Anda hadir. Kita muda, budak kecil lagi. Zikir. Lepas solat, zikir bersama dengan Allamah Habib Umar. Dapat jumpa Habib Umar. Tapi tak kena bahasa Arab, tak tahu apa dan sebagainya. Tapi jumpa, dan sebab yang kedua kenapa terkesannya Habib Umar, kerana anda lihat guru-guru anda begitu hormat kepada Habib Umar. Almarhum Ustaz Abdullah Al-Jufri, Almarhum Habib Ahmad bin Semit, sampai beliau mengatakan di antara doanya Habib Ustaz Abdullah, beliau pernah doakan, ya Habib Umar, kami doa kepada Allah SWT antum datang ke Singapura setiap tahun. Ya Rabb. Dia Almarhum Ustaz Abdullah. Itu memberi kesan kepada kita, sebab kita anak murid mereka kan. Jadi mereka mengagungkan Habib Umar. Jadi kita seperti mana dikatakan oleh Habib Ahmad Mujtaba, kita mengagungkan anak muridnya, apatah lagi gurunya guru kita. Gurunya guru kita. Jadi di situlah mulanya hubungan yang erat bersama dengan Habib Umar. Dan Allah SWT membukakan jalannya untuk berkhidmat di Majlis Al-Muwasalah. Mudah-mudahan diterima dan mudah-mudahan dapat istiqamah. Semuanya adalah kerana kita ingin untuk bersama dengan beliau, bukan kita berilmu untuk bersama dengan beliau. Kita hanya menyampaikan ataupun menjadi sebab ilmu beliau itu diperluaskan di masyarakat, terutama khidmat kepada anak-anak murid mereka, yang mana ini saja yang mampu kita lakukan. Bukan dengan ilmu kita, bukan dengan apa saja, tapi dengan kita punya rasa
cinta kepada Habib Umar melalui mereka dan menjadi sebab untuk tersebarnya ilmunya al-Allamah Habib Umar di Singapura dan juga di apa saja khidmat yang boleh kita lakukan. Jadi apa yang anak ingin kita katakan, yang pertama adalah membawa anak-anak kita yang kecil untuk berjumpa dengan ulama. Nah, itu kerana Al-Faqih ingat juga Al-Marhum Ustaz Abdillah, beliau mengatakan beliau merasa, bukan katakan itu takabur ya, tapi beliau katakan beliau ini rasa dirinya itu seperti ini kerana keberkatan kecil-kecil waktu kecil dibawa kepada jumpanya para ulama. Ini beliau dibawa, disalam, didoakan oleh para ulama, beliau habaib. Dan juga jangan khawatir kalau antum juga tak faham bahasa Arab untuk membawa anak antum untuk berjumpa dengan para habaib. Kerana abah anda pun dulu tak faham bahasa Arab. Jadi beliau kerana inginkan keberkatan yang sampai kepada anak-anak mereka, dibawa juga ke hadapan untuk berjumpa, bersalaman dan sebagainya. Jadi jangan menjadikan sebab tak tahu bahasa Arab, sukar dan tidak buat. Itu bukan sebabnya untuk tidak membawa anak antum untuk berjumpa dengan para habaib. Memang keadaan sekarang sukar, tidak seperti dulu untuk bersalaman dengan Al-Habib Umar ataupun hatta anak-anak muridnya juga, kerana crowdnya begitu ramai. Tidak seperti dulu. Dulu Al-Faqih bila muda nak salam dengan Habib Umar itu mudah. Hatta Al-Faqih pernah makan sedulang dengan Habib Umar. Di rumah Syekh Adil tu. Tak ramai dapat makan bersama dengan Habib Umar. Dan Masya Allah, Habib Umar tak pandang kecil, besar dan sebagainya. Ini siapa? Mewujud yang ada. Anak kuliah ini dahulu dengan sekarang berbeza. Sekarang pada habaib kita lebih terkenal dan memang majlis semua saudara Singapura memang tak pernah ada keinginan untuk menghalang sesiapa pun bersalaman dengan para habaib kita. Hanya saja kadang-kadangnya situasi itu tidak mengizinkan. Situasi itu kita kena fikir para habaib kita ada program pagi sampai malam dan seumpamanya. Kalau bersama kita pernah bersama dengan Habib Umar di Masjid Ansar, itu 1 jam setengah. Masya-Allah. Di Masjid Ansar 1 jam, itu kuliah subuh. 1 jam setengah. Kalau di Masjid Sultan, kalau kita bersalaman dengan Habib Umar, agaknya dia sampai isyak sampai Allah. Jadi situasi tidak mengizinkan pada zaman ini. Jadi seperti mana dikatakan oleh Habib Ahmad Mujtaba, yang ini bersalaman dengan hati, dengan para habaib kita. Dengan bersalaman dengan hati itu lebih kuat sebenarnya. Bersalaman dengan tangan itu mungkin kerana kita nak difotoin, kita nak masuk ke dalam media, kan? Tapi kalau di hati tak ada orang tahu melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ikatan kita bersama dengan para ulama kita, walaupun kita tidak berada di hadapan kamera, mungkin yang sedang bercakap ni lebih kurang ikhlas daripada yang sedang mendengar, tapi kita mendoakan yang kita semua dapat bahagian daripada dakwahnya Al-Allamah Habib Umar. Itu tujuan kita hanya khidmat bas, tak ada niat yang lain. Mudah-mudahan niat kita memang suci murni demi untuk keselamatan kita nanti bila kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana tujuan kita hanya satu, untuk berada di bawah benderanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afwan, jadi ana rasa itu saja. Bagus Ustaz, keren. Okay. Masya-Allah. Habib and Ustaz dah cakap kan, bila cakap your khidmat tu you punya when you say that your berdakwah ni kecil, saya rasa lagi kecil lagi. Allah, masya-Allah. Masya-Allah. Saya nak minta request untuk doakan kita semualah. Kalau tak keberatan boleh boleh. Marhaba. Baik. Doa apa Ustaz? Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ya man wafaqa ahlul khair al khair wa anhum alayhi wa khidna Allah wa la khair wa in alayhi. Allahumma artadina li khidmatik wa khidmat nabiyyik Muhammad sallallahu alaihi wasallam وخدمة شريعته اللهم أجر عينه بنا وأجر عيننا به في الدنيا والآخرة اللهم ارزقنا كمال الامتلاء والانطواء والانطراح فيه وجميع سلاسل إسنادنا إليه مع لطف وعافية تامة ارزقنا فناء صفتنا في صفاته وفناء أفعالنا في أفعاله وفناء ذواتنا في ذاته مع العافية التامة برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين إن شاء الله. InsyaAllah Habib, terima kasih banyak Habib. Minta maaf Habib kalau ada kata-kata yang kurang baik ke ataupun terinterrupt ke, yang kurang beradab ni, saya minta maaf Habib. Sama-sama, saya juga minta maaf. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak Habib datang sini. Okay, okay, insyaAllah kita akan akhiri podcast ni. Till the next podcast lah insyaAllah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.